selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Anketler sonucu erzak düzenleme dolabı videosu çekmeye karar verdim. Bugün çekmeceyi ve bir tane erzak dolabım var. Yani dolabım değildi aslında. Küçük bir alan var. Hem onu hem de çekmeceyi yerleştirmek istiyorum. Uzun süredir yapmak istediğim bir şeydi. Yine bir fırsat yakaladım. Hemen yapayım istedim. Şu şekilde kaplar aldım. Bunlara dolduracağım hepsini. Bir de küçük sepetler var. Onlara da bir kısmını onlara koyacağım, bir kısmını bunlara koyacağım. Böyle bir içerik çekeceğim bugün sizlere. Umarım beğenerek izlersiniz. Şimdiden kanalıma abone olduğunuz ve beğendiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Evet, şimdi şöyle büyük bir çekmecem var ve uzun süredir burası bu halde ve burayı artık düzenleyelim istiyorum. Atılacaklar var, onları atacağım. Kaplara konulacakları kaplara konacağım. Bu şekilde burayı umarım bugün artık yerleştiririm. Bir de şu dolabın var, böyle yine bunları kaplara koymayı düşünüyorum. Bugün bunları birlikte sizinle yerleştirelim istiyorum. Şuraya mı atsak acaba? Şimdi atılacakları atacağım. Gerisini sepetlere, artık kavanozları olması gerekenleri de kavanozlara koyacağım. Bu şekilde toplanmış olacak. Mesela bir tane şu bitmiş. Bunu atayım. Bu da bitmiş.
Şimdi de buradakileri de çıkartayım. Hepsini bir arada birlikte yapalım diye bunları da çıkartacağım şimdi. Burası böyle küçük bir alan. Böyle 2 tane rafı var. Burayı şimdi sileyim. Bu arada bu kavanoz poşetlerden de çok memnunum ben aslında. Belki de hani bunlar az gelirse bunları hiç bunlardan buraya dökmem. Bir bakacağım duruma göre. Hadi başlayalım. Bunu hemen dökmeden koymam lazım. Toprak çıktı paket. Bunun için olmazsa küçüklerden mi kullansam ki? Ne dersiniz bilemedim. Şunu koyalım. Bu makarnayı buna koyayım. Hem zaten az kalmış. Bunu
Bunların da bu arada koruyuculuğu gayet iyi. Ben çok severek kullanıyorum. Yani. Bayağı uzun süredir de kullanıyorum. 2 yıldır falan. Hiçbir şey olmadı. Hem yıkanabiliyor. Hem yolculuklarda da yanınızda götürebilirsiniz. Hem kabışık hem de bir sıkıntı yaratmadı bana hani saklama koruma açısından. O açıdan da ben memnun kaldım. Şimdi bunu koymuşum. Bunu bunlara dökelim. Hatta bunu var ya ben kullanıyorum bilmiyorum. Buna dökelim. Şimdi şuradakini de yine bunun içine boşaltacağım. Bunu da buna koyma sebebim paketi yine patlamıştı. O yüzden ben de buna koydum. Ama bundan alıp nasıl ona koyacağız? Şunu dolduracağım. Pul biber dolduracağım. Nane kalmamış evde. Nane alırım. Kimyon dolu. Kırmızı biber dolduracağım. Köri dolu. Ay olmadı. Şuraya bakacağım olmadı. Evet. Kalan pul biberi de şuna koyayım. Ay hiç olmuyor.
Yarısı dışarı döküldü. Şimdi bunun içine geri koyacağım. Zaten masayı yeni temizledim arkadaşlar. Şimdi bu sepetlere konulacakları koyacağım. Baharatları da tamamladım. Şunları da şuraya alıyorum. Bu kaplar şu an için boş kaldı ama belki ihtiyacım olur. Şurada dursun. Henüz neyi nasıl yapacağımı daha karar veremedim bir türlü. Bunun için şimdi malzemeleri getireyim. Bunları da yerleştirelim. Çekmeceden çıkardıklarımı koymayı planlıyorum buna. Yani şu şekilde böyle paketli ürünleri. Onları yerleştireceğim. Daha sonra da çekmeceye. Evet, umarım bu sepete bunlar sığar. Hurmayı da bu arada bir tane yapıyorum. Böyle kalmasın. Eksik almışım sanırım. Ya da çok hep büyüklerden almışım. Küçüklerden almamışım. Ama şu an küçüklerden almam gerektiğini de fark ettim. Eksik olmuş. Bunlar da bitki çayları ama bitki çaylarını da sanırım koyacak şu anda şeyim yok, hani küçük kaplarım yok. Onlara da kap almayı düşünüyorum. Yani bence bayağı iyi oldu. Bakar mısınız? Şunları şöyle yerleştirdik. Güzel oldu bence. Şimdi etiket yapıştıracağım o kaplara. Daha sonra da çekmecelere yerleştiririz. Bir de hurmayı koyacağız. Tabii onu unutmuşum. Onu da koyalım hemen. Yani şu tarz küçük kaplardan almam lazım sanırım daha fazla. Onlardan da bir bakacağım. Nohutu da koyayım buna. Etiketleri yapıştıracağım bunlara. Allah, olanları yapıştıracağım artık. Olmayan varsa da yapacak bir şey yok. Mesela pirinç var. Pirinci yapıştıralım şuraya. Şöyle yapıştırdım. Kırmızı mercimek var. Onu yapıştıracağım. Tamam.
erişte diyor. Erişteli. Tel şehriye. Erişte. Şunu erişte olarak yapıştıracağım. Çorbalık erişte bu da zaten. Konularda asla eşit yapıştıramam. Nohut yapıştırdık mı? Makarnaları koydum, onları yapıştırmayacağım. Mısır var mı acaba? Mısır yok zaten, bunun mısır olduğu belli. Fasulye var mı? Var. Bu kara buğday yok yani. Kara buğday olarak yok mu? Ay, kara buğday. O da yok. Yapacak bir şey yok. Burada bir sürü başka seçenekler de var ama onların hepsi bende yok şu anda. O yüzden yapıştıramayacağım. Belki şeker ve çay koyabiliriz. Buradan aklıma geldi şu an. O kaplara bir de şeker ve çay koyalım. Buğday olarak var. Bence şu buğdayı buna yapıştırabiliriz. Tamam. Bu arada neler var? Yeşil mercimek, galeta unu, buğday nişastası, un var, makarna, bulgur, irmik, mısır nişastası, barbunya, şeker, çay, arpa şehriye var. Bir de şöyle küçük baharatlık şeyleri var. Onları yapıştırmayacağım ama belki gün olur, lazım olur, kullanırım. Şimdilik yapıştırmayı düşünmüyorum. Ne dedim? Çay ve şeker getireyim ben onlara. Evet, çay getirdim ama yüksek ihtimal hepsini almayacak. Yapacak bir şey yok. Evet, almayacak. Artık kullanılacak kısım olarak koyacağım. Şimdi bu klipsler de bu arada Ikea'nın bunlardan da aşırı memnunum. Çok iyi muhafaza ediyor. Yani klips tutma kısmı çok güzel. Çok memnun kaldım bunlardan. Aklınızda olsun. Bir tane kabım kaldı. Onu da bulurum elbet bir şey. Bir de çay yapıştırdım. Aslında bunları ben üste mi yapıştırsaydım? Olmazsa çıkartıp şöyle etiketleri üste yapıştırırım. Çekmeceyi yerleştirmeye geldi sıra. Evet. Buralar bu arada kavanozdan olmuş, çıkmayan leke olmuş. Leke de değil de yani çekmecenin yapısı çıkmış, bozulmuş. Evet. Bunları şöyle mi koyduk acaba? Arkada çok kullanılmayanları ve çok ulaşılmayanları koyayım ki Kayra çok rahat ulaşamasın. Umarım çayla şekeri burada Kayra. Çok korktum şu an. Buna bir kap halledeceğim. Şu anlık böyle kalsın ama bu şekilde bırakmayacağım bunu. Evet. Bu çekmeceyi kapatıyorum. Şimdi makarna yerleştirelim. Makarna diyorum. Erzak dolabına gidelim.
Evet, şimdi inşallah bunlar buraya böyle sığar. İnce bulgur. Fazla kullanmadık. Anam, yan yana sığmıyor bunlar. Hii, ne yapacağız? Yan yana sığmıyorlar. Hadi bakalım. Ne yapacağız şimdi? İnanamıyorum şu an. Hii, yıkıldım. Üst üste de sığmaz. Ne yapacağım? Neyse böyle yapacağız artık. Ne yapayım yani? İnanamıyorum. Burası sadece 4 tane sığdı bu arada. Küçücük bizim bu dolabımız ya. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar. Bir tanesini şeye koyacağız. Oraya koyacağız o zaman. Şunu koyalım. Makarnalarla birlikte. Tamam. Ya da şöyle mi koysam? Böyle koysam ne olur? Olur bence. Yapacak bir şey yok. Sığmadı. Yani sığmadığı için bunu böyle koydum. Bu şekilde oldu. Yapacak hiçbir şeyim yok şu anda. Diğer o zaman makarnaları buraya koymayalım. Makarnaları yine buraya koyacağım. Yapacak bir şeyim yok şu anda. Makarnaları yine buraya koyacağım. Dolap o kadar küçük ki sığdıramadım yani, olmadı. Ne yapayım? Evet, şöyle hemen yine de bir göstereyim. Bu çekmeceyi birlikte yerleştirdik. Böyle daha iyi oldu. Bu arada çok sevindim yani, çok şükür yerleştirebildim. Yani senelerdir erteliyorum gerçekten burayı böyle. Ve Kayra küçükken sürekli bu çekmecenin içerisindekileri boşaltıyordu. Ben de hani oynama süresi bitince artık tamamen düzenlerim diye düşündüm. Fırsat bugüneymiş. Burasını bu şekilde hallettik. Bir de bu dolabı yaptık bu şekilde. Kaplarım maalesef yan yana zor sığdılar. Hani hatta şöyle yamuk yumuk duruyorlar ama dolabın eni darmış. Onu hesaplamadan aldım ben, tamamen boya baktım. Hatta daha uzun kaplar bile olurmuş ama gerçi bunlara hepsi sığdığı için çok da gerek yok. Burayı da bu şekilde hallettik. Terledim, çok yoruldum, üstüm başım zaten un falan oldu. Umarım videomu severek izlemişsinizdir. Sizin isteğiniz üzerine bu videoyu çektim. Kanalıma abone olmayı ve beğenilerinizi lütfen unutmayın. Bunlar benim motive kaynağım. Daha fazla içeriğin gelmesini istiyorsanız beni takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.